Улуус кииниттэн 104 километр тэйиччи сытар Хара Алдаҥҥа ыам ыйын 16 күнүн түүнүгэр икки төгүллээн уу муҥутуур таһымҥа чугаһаабытын биллэрэн ыксаллаах быһыы-майгы сирената тыаһаата. Манна уу 15 миэтэрэ 29 сантыметрга тиийэн, муҥутуур таһымы 74 сантыметр аһара сырытта. Дьону-сэргэни көһөрөр ынаҕы сылгыны үрдүк сиргэ үүрэр түбүгэр түстүлэр. Бэҕэһээ киэһэ Хара Алдаҥҥа Бор Хайа диэн иһигэ затор туран онно взрывной үлэни ыыттылар уонна бүгүн эмиэ взрывной үлэлэрин ыытаннар ити затор төлөрүйэн билигин критическай отметкаттан уровень түһэн эрэр. Бу уровеҥҥа туруохпут онто аадьуо кыра кыралаан уубут түһэн иһэ диэн сабаҕалыыбыт. Сарсыарда 11 чаастан харыыны дэлби тэптэрии түмүгэр муус хойуутук устара саҕаланна. Чаас аҥарын аайы биэстии уоннуу сантыметр түһэн, Аллан биэрэгэр олорор икки нэһилиэк арыы сэргэхсийэ быһыытыйда. Сүөһүбүт аспыт этэҥҥэ курдук, бары кыбыыга хааллан тураллар, туохтарга пока көспөтүбүт. Оннук быһыы-майгы үөскээбэтэ. Балтараа икки миэтэрэ курдук хаппаастаах олорор этибит. Иннинэн билигин уу түһэн эрэ буолан балайынтан тахсыах курдукпут. Орто оскуола аннынан баар биэрэги халаан уутуттан көмүскүүр тутуу быйыл аан бастакытын улахан уу маҥнайгы долгунун этэҥҥэ көрүстэ. Билигин Таатта үрэх Алдаҥҥа тиийэн холбоһор сирэ толору уунан сытар. Республиканскай суолталаах суол-иис ардахтарга буорайда. Вера Матвеева, Саха телевидениетэ, Таатта.